Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atate anga akugwirabe ntchito. Atate athu akugwirabe ntchito. Ndipo atate anu akugwirabe ntchito. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 13 March chaka cha 2024. Ndi Lachitatu la mulungu wachinayi wa nyengo ya Lenti. Ndipo tikawerenga pa masiku athu pa ulendo wathu wa Lenti, lero ndi tsiku la namba 25, ndiye kuti kwatsala masiku 15, almost milungu iwiri, kuti tichite chikondwerero cha Pasaka. Ulendo umenewu mukuyenda bwanji? Kumbukirani kuti atate athu, atate anu, atate anga akugwirabe ntchito. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 49, ndime ya 8 kulekeza 15. Ndidakusungani ndipo ndidakusandutsani kuti mukhale chipangano kwa anthu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Alex Mtilatila kuchokera ku Christ the King Parish, Mthawira, mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo 145. Chilimbi chake chikuti, Chauta ndokoma mtima ndi wachifundo. Chauta ndokoma mtima, ndosakwiya msanga, ndodzaza ndi chikondi chosasinthika. Chauta ndi wabwino kwa onse, amachitira chifundo zamoyo zonse zimene adazilenga. Chauta ndokoma mtima ndi wachifundo. Ndipo mawu athu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 5. Tikumbukire kuti dzulo lija tayamba kuona mutu 5 wa Yohane, ndipo lero tikupitiriza mutu wa 5 ndime ya 17 kulekeza 30. Atate amaukitsa anthu kwa akufa ndi kuwapatsa moyo, moteronso adzapatsa moyo kwa amene amafuna. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Chauta akunena kuti, Nthawi imene ndidakukomera mtima ndidakuyankha, ndipo tsiku la chipulumutso ndidakuthandiza. Ndidakusunga ndipo ndidakusandutsa kuti ukhale chipangano kwa anthu, kuti ndilibwezere dziko mwakale ndi kuligawagawa dziko loonongekali. Ndidzauza am'ndende kuti atuluke, ndi amene ali mu mdima kuti aonekere poyera. Adzapeza chakudya m'mphepete mwa njira, adzapeza busa pa magomo. Sadzamva njala kapena ludzu. Mphepo yotentha kapena dzuwa sizidzawapsereza. Chifukwa amene amawachitira chifundo adzawatsogolera ndi kuwaperekeza ku akasupe a madzi. Mapiri anga onse ndidzawasandutsa njira yoyendamo, ndipo misewu yanga yaikulu ndidzaikonza. Onani, anthu anga adzachokera kutali, ena kumpoto, ena kuzambwe, enanso adzachokera ku Asuwani kumwera. Imbani mokondwa, inu zolengedwa zamumlengalenga! Fuula ndi chimwemwe, iwe dziko lapansi! Yambani nyimbo, inu mapiri! Chauta watonthoza mtima anthu ake, ndi kuwamvera chifundo anthu ake ovutika. Koma anthu a ku Ziyoni adati, Chauta watisiya ife, Ambuye atiiwala. Apo Chauta adafunsa kuti, Kodi mkazi angathe kuiwala mwana wake wapabere, osamumvera chifundo mwana wobala iye yemwe? Ndipotu angakhale aiwale mwana wake, Ine ayi, sindidzakuiwalani konse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adawawuza Ayuda kuti, Atate anga akugwira ntchito mpaka tsopano, nanenso ndikugwira ntchito. Pamenepo ndiye Ayuda adankirankira kufuna kumupha. Ankati Yesu akuphwanya lamulo lokhudza Sabata, ndiponso ponena kuti Mulungu ndi Atate ake, ankadzilinganiza ndi Mulungu. Tsono Yesu adati, Kunena zoona, ine mwanane sindingathe kuchita kanthu pandekha. Ndimangochita zimene ndidaona Atate anga akuchita. Zimene Atate amachita, Mwana amachitanso zomwezo. Pakuti Atate amakonda Mwana, namuonetsa zonse zimene iwo akuchita. Atate adzamuonetsanso ntchito zoposa zimenezi, kuti inu muzizwe. Monga Atate amaukitsa akufa, nawapatsa moyo, moteronso Mwana amapatsa moyo kwa amene Iye afuna. Atate saweruza munthu aliyense, koma adayika Mwana wake kuti akhale oweruza pa zonse. Atate amafuna kuti anthu onse azilemekeza Mwana, monga momwe amalemekezera Atate. Munthu amene salemekeza Mwana, salemekezanso Atate amene adamtuma. Ndithu ndikunenetsa kuti, munthu omva mawu anga nakhulupirira Iye amene adandituma, ameneyo ali ndi moyo osatha. Iyeyo sadzazengedwa mlandu, koma watuluka kale mu imfa ndipo walowa m'moyo. Ndikunenetsanso kuti ikudza nthawi, ndipo yafika kale, pamene anthu amene ali ngati akufa adzamva mawu a Mwana wa Mulungu, ndipo amene amawakhulupirira adzakhala ndi moyo. Motero Atate ali gwero la moyo, momwemonso adayika Mwana wake kuti akhale gwero la moyo. Ndipo adampatsa Mwanayo mphamvu yakuweruza anthu, chifukwa ndi Mwana wa Munthu. Musadabwe nazo zimenezi, pakuti ikudza nthawi pamene onse amene ali m'manda adzamva mawu ake nadzatuluka. Amene adachita zabwino adzauka kuti akhale ndi moyo, koma amene adachita zoyipa adzauka kuti azengedwe mlandu. Ine sindingathe kuchita kanthu pandekha. Ndimaweruza monga momwe Atate adandiuzira, ndipo ndimaweruza molungama, popeza kuti sinditsata zimene ndifuna ineyo, koma zimene afuna. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera, lero ndi tsiku la 25 la ulendo wathu wa nyengo ya Lenti, ulendo umene tidawuyamba pa 14 February. Lero Ambuye akuti, Atate anga akugwirabe ntchito mpaka tsopano lino. Mawu amphamvu, mawu olimbitsa mtima, mawu obweretsa chiyembekezo, mawu obweretsa chilimbikitso. Ambuye Yesu afika ku Yerusalemu, ndipo tikuona kuti the opposition ikunkirankira patsogolo, kuwatsutsa, kuwapinga, kuwathupsa, kukunkirankira. Lolemba lija timanena kuti Ambuye Yesu adapatsanso moyo kwa mwana wa ntchito wa mkulu wa nyumba. Lachiwiri lija, dzulo, tinamva Ambuye Yesu akuchiritsa munthu amene anakhala kwa zaka 38 akuvutika, akusakasaka mtendere. Zimenezi anthu ambiri zapangitsa kuti ayambe kumutsata Ambuye Yesu. Komano mkatikati mwa anthu ambiri kukhulupirira, akulu a Yuda, atsogoleri ndi ena onse amene amapeza phindu lolakwika ku chipembedzo akukwiya nazo. Nde akusakasaka njira zoti athane ndi Ambuye Yesu. Apart from healing on the Sabbath, aonjezera kukhala ngati Ambuye apalamulanso chinthu china. Akudzitcha kuti iye ndi mwana wa Atate, akudzifanizira ndi Mulungu. Blasphemy. Akudziyesa ndani iyeyo? Mukadzamva anthu m'moyo mwanu ayamba pofika kuti akudziyesa ngati ndani, akusakasaka moyo wanu, akusakasaka mbiri yanu, akusakasaka unsembe wanu, akusakasaka banja lanu, akusakasaka ntchito yanu, mudziwe kuti ntchitoyo mukuyigwira bwino. Of course, pazikhaladi zifukwa zoti akutinenerazo sizoona, chifukwa nthawi zina timaona ngati tikusakidwa, osadziwa kuti tachita kuzishosha tokha. Ndeno ndimati ndifunse, pamene Ambuye Yesu akumthupsathupsa, Iyeyo yankho lalikulu limene akuyankha, sakulimbana nawo kuti adziteteze, akungowauza chinthu chimodzi: zozizwitsa zonse mukuonazi, zinthu zonse zimene mukundisakirazi, nchifukwa chonena kuti Atate anga akugwirabe ntchito mpaka pano. Kodi inuyo, kodi ineyo, kodi ifeyo tikakhala, do you believe that God is still working, that God is your Father and He is still working in your life? Mukukhulupirira kuti Mulungu ndi Atate anu, ndipo Mulunguyo akugwirabe ntchito m'moyo mwanu, ndipo Mulungu akugwirabe ntchito tsiku ndi tsiku? Ena timaganiza kuti Mulungu wathu ali ngati mulungu wa Abala, kuti wapita kokapumula, kuti wapita kokagona, kuti mwina wapita pena pake akukadya, ukasaka zakudya. Ayi, God is working every year. God is working every month. God is working every week. God is working every day. Mulungu wathu akugwira ntchito every minute. Mulungu wathu akugwira ntchito every second. Mulungu wathu akugwira ntchito as long as dziko lapansi lili mmene lililimu. Mukang'ana zinthu zikuchitika pansi pano, muzikhala ndi kulimba mtima ndi mawu amenewa. Mukaliyang'ana banja lanu mmene likuyendera, ndikuyang'ana mpingo wanu mmene ukuyendera, ndikuliyang'ana dziko lanu mmene likuyendera, mwa umunthu titha kumataya mtima, koma kumbukirani, Yesu akutitsimikizira, Atate ake akugwirabe ntchito. Atate athu akugwirabe ntchito. Atate anga akugwirabe ntchito. There are moments in this life, monga tamvera mmawu oyamba, amene timamva ngati Mulungu watiwala, timaona ngati Mulungu watitaya, timaona ngati Mulungu watisiya tokha, timaona ngati mtanda umene tikunyamula wadutsa muyeso. It's inevitable that at this point in time pemphero lathu limakhala lonena kuti, "Ambuye, mundimvere ine. Atate athu akugwirabe ntchito." Pemphero limenelo Mulungu saliyiwala. Pemphero limenelo silipita pachabe. Nchifukwa chake tamva mawu oyambaja akuti, "Mu nthawi yanga yoyenerera ine ndidzakukomera mtima, ine ndidzayankha pemphero lako, ndipo mu nthawi yanga yoyenerera ndidzakupulumutsa." Chithandizo chathu chimachokera kwa Chauta, chifukwa iye akugwirabe ntchito. Ngakhale mwana sangayiwalidwe ndi kholo lake, ngakhale kholo, mayi atati ayiwale mwana wake, ine sindidzakusiya. God never ceases to love us, to care for us. Nchifukwa chake iye, ngakhale ife timamchimwira njira zosiyanasiyana, ngakhale timachoka pamaso pake njira zosiyanasiyana, muja timamvera tikawerenga Exodo 34 ndi 6, "Chauta ndokoma mtima, ndo achifundo chosasinthika, amakomera mtima anthu ake." Chauta, Chauta ndiye Mulungu wathu, akugwirabe ntchito m'moyo mwanu. Don't give up. Akugwira ntchito mwa ana anuwo. Don't give up. Akugwira ntchito mwa ansembe anu. Don't give up. Akugwira ntchito mdziko lathu la Malawi. Don't give up. Ena tidataya mtima, ena tidataya moyo, ena tidafika popsa ngakhale mtima kumene poona zimene zikuchitika. Ntchito sitikulembedwa, mwina kudya sitikudya kumene, mwina kuchira sitikuchira kumene, mwina tayesera njira zonse, mapemphero tatha onse. Chauta akugwirabe ntchito. Nchifukwa chake tikakhalakhala tizidekha, tizitsegula maso nkuona kuti Mulungu mululu mwanga, Mulungu nkuvutika kwanga akuyankhula chotani. Chifukwa chake Salimo ija imanena kuti, "Dekhani ndipo muone kuti iye nchauta." Be still and know that I am God. Dekhani, Chauta akugwirabe ntchito. Titha kukayikira mawuwa poona mwina kuti mapiri akutigwera, mapiri azachuma, mapiri amoyo, mapiri a ntchito, mapiri a banja, mapiri a utumiki. We may doubt His love when we see mountains are falling on us, but He's saying, "Be still." We must grow in this Lenten season. Tikuyenera tikule mu nyengo ino ya Lent. Nchifukwa chake tidanena kuyambira pachiyambi paja, monganso tikumapangira mu mbindikiro wathu, kuti ino ndiyo nthawi yabwino. Tikuyenera tikule, tikuyenera tikule nkudekha, nkumaona kuti kodi ukulu wa Mulungu ndotani. Ndifunse funso lina: how big is your God in this Lenten season? How big is your God? Kuti Mulungu timuone kukula kwake, tikuyenera timuyandikire. Kuti Mulungu timuone ukulu wake, tikuyenera tiyende naye. Kuti Mulungu timuone ukulu wake, tikuyenera tidekhe. As long as we live, chimenecho tisamayiwale, tidzapanga experience some pain, some suffering. Kukula kwa mtanda umene tanyamula, kukula kwa ululu umene tikudutsamo, kukula kwa mavuto amene tikudutsamo kudzatengera kuti inu ndi ine tamuyandikira bwanji Mulungu kapena tamtalikira bwanji Mulungu. Koma cholimbitsa mtima nchoti sitili tokha. Mkatikati mwa mavuto athuwo, mkatikati mwa kusauka kwathuko, Ambuye Yesu alimo. Chifukwa chachani? Iye adatenga umunthu wathu. Iye adamva zowawa monga mmene inu ndi ine timamvera. Pogawana nafe umunthu wathu, Iye adafuna kuti ife tigawane naye umulungu wake. Choncho ngati adagawana nafe umunthu wathu, akugawana nafenso m'masautso athu, akugawana nafenso nkhawa zathu, akugawana nafenso kulira kwathu, akugawana nafenso kusauka kwathu. Chimenecho chitilimbitse mtima. Sitili tokha, tili ndi Ambuye Yesu amene akutiperekeza, amene ali nafe, amene akulira nafe, amene akutitonthoza, amene akunena kuti tidekhe chifukwa Atate ake akugwira ntchito, chifukwa Iye akugwira ntchito mwa ife. Atate athu akugwirabe ntchito. It depends on how much we've allowed our bitterness to control us to believe in the sayings of Jesus. Zitengera kuti talola bwanji mkwiyo wathu, talola bwanji ukali wathu, talola bwanji ululu wathu, talola bwanji kuvutika kwathu kuti kupange control moyo wathu. Koma tisayiwale, lero akutichenjeza, lero akutitonthoza, lero akutilimbitsa. Atate ake akugwirabe ntchito. Tipitilize kupempherera dziko lathu, tipitilize kupempherera mabanja athu, tipitilize kupempherera atumiki athu, tipitilize kupemphererana wina ndi mnzake, chifukwa ngati Atate akugwirabe ntchito, mu nthawi yake yoyenerera adzatiyankha. Funso likhale lonena kuti nthawi yoyenerera ndi iti? Nthawi yoyenerera ndi imene Mulungu akuiona kuti ndi yoyenerera. Tsoka la inu ndi ine ndilonena kuti timafuna nthawi yoyenerera ya Mulungu ikhale nthawi imene ife timati ndi yoyenerera. Nthawi yoyenerera litha kukhala lero, nthawi yoyenerera litha kukhala mawa, nthawi yoyenerera litha kukhala chaka chamawa, nthawi yoyenerera litha kukhala zaka 5 zikubwera, nthawi yoyenerera zitha kukhala zaka 10 zikubwera. Koma Chauta akuti mu nthawi yanga yoyenerera ndidzakuyankha. Osataya mtima, osatopa, osabwerera m'mbuyo, osalira opanda chiyembekezo, chifukwa Atate athu akugwirabe ntchito. Ndikufunirenitu abale ndi alongo tsiku lopambana. Tiyeni tipitirize kumkhulupirira Yesu Khristu amene akugawana nafe mavuto athu, amene akulira nafe, amene akutiperekeza, koposaposa amene akutitonthoza. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kwa inu.